Ay, sorry. Initay ko. Kaya mo na ikaw sa like, sa walas din na English na naman. Kaya mo. I-try ko kasi alam ko, kailangan ko din naman matuto mag-isa. Hindi man, kasi patuloy kasi kami kanina. Wait, pang naman ko.
Diyos, maray na hapon po sa indogabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rogna sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Punanta po ang novena para kay Santo Niño. Matindog po ang gabos para sa opening hymn. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim, all in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño.
Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. Response to the supplications, Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hour of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help in us. disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do solidity establish. In your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabotan at amanon ang kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli kaili naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumoto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat kahagadan ni Pauline, kan Mallorca family, ni Edsel Lovintino, kan Sarong Anonymous, asin ni Larry Bonaobra.
Special na intention for Josine Alacar for favorable outcome and breakthrough, kahagadan kang Alacar and Arabia family. For safe travel, guidance, protection of Jairus and Ara, kahagadan kang Tobalias family. Para kay Raquelin, Angelo and Aaron Balde, kahagadan kang Balde family. For fast healing and recovery of Elena Paloma Mortega, kahagadan ni kang Paloma and Mortega family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, sa kalag ni Carmen Teresa, kahagadan ni kang Saragosa and Ziga family, kalag ni Antonio III, kang Alfani family, kalag ni Graceta Asin Tomas Jr., kan Advencula family, kalag ni Nestor, kagadan ni Randy and Ramer, para sa kalag ni na Escolestico, Monica, Pedro Asin Cristina, kahagadan ni Mrs. Leticia Lopez. Sa kalag ni Edwin Sr., kahagadan ni Malet Lovendino and family, for all souls na kahagadan ni Carmina Moral, ni Maria Canbuendea and Asejo family, ni Severino Jr., kahagadan ni Paulina Listana, kalag ni Rosie, kang Panganiban family, kalag ni Joseph Leon, Leandro Asin Josefina, kan Icaro family. Ngunyan, Lunes sa ika-15 simana sa ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niyato ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kagugangan, anuman sa iyat, tinipon ngunyan, umawon, asin sa bawon, ang Diyos sa maglagit nun. Umawon, awitan ang kagurangan, gabos na banwaan, irokya sa bilog ng kinaban, ang Diyos sa kaglalan, ang Diyos na kaglalan. Sa ngaran ka nama, sinaki hisingkan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, ang tansas tumakasalan, tanganay magkanagaw kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuri sala ako. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos, mayrak manlugod sa tuon, Diyos na makakaman, sin baga patawadan, sa taong makasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kristo, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Kagurangan, mahirap ka. Maibig kita, Diyos na nagpapailing
kanliwanag din sa imong katotohan sa mga nalalagalag na makabalik sina sa dalan, tawan sa gabos na minapa. Ayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini sikwalon asin itong mga angay digdi sunodon. Uli kay Jesucristo kagurang naniyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo Dios sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ano ang halaga sa kuya kan kadakol nindong mga atang, ulay nin kagurangnan. Nasusuya na ako kan pag-atang nin mga tinutong na karnero, asin nin mga pinatabang mga hayo. Habo na ako kan dugo nin mga baka asin mga kanding. Kung minadulo kamo sa atubang ko, si Isay ang naghahagad sa indo, na pagbatay-batayan ang sakong mga natad. Dai na kamo magdaranin sayang na mga dulot. An insiyenso sarong karumputan sa sako. An bagong bulan, an mga mahal na aldaw, an sa indong pagtiripon, dai ko matitios. An sa indong mga bagong bulan, asin pag-urugma, ikinakaanggot nin sa kuyang kalag, magabat sa sako, pagal na ako kaiyan. Kung bikladon nindo ang sa indong mga kamot, irarayo ko ang sakong mga mata. Kung padakulon nindo ang sa indong mga pamibi, day ako maghihimati. Pano nindugo ang sa indong mga kamot. Panghugas kamo, paglinig kamo, halian nindo ang karumputan nin sa indong mga gawi, sa atubang nin sa kong mga mata. Untukan nindo ang paggibonin maraot, mag-adal kamo paggibonin marahay. Hanapan nindo ang katanusan, suruga ang inaapi, ampuna ang ilo, hari nindo pagpabayae, ang babaeng balo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An mga matanos ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Daita ka sinasagwi ihulikan sa imong mga atang. Haros tadanay na nasa atubang ko ang sa imong mga dulot. Daya ko maako nin mga baka hali sa imong harong. Ni mga kanding hali sa imong manada. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Taano ta isinaysay mo ang sakuyang mga tugon, ang sakuyang tipan ipinapahayag kan sa imong nguso. Alagad ikinakabaldi ko ang sakuyang pagbuot, asin tinatalikdan mo ang sakong mga tataramon. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang kapangyarihan ng Diyos. Kung ginigibo mo ini, sa paghuna mo bungog ako, tibaad naghuhuna ka na ako arong nanggad sa imo. Ibubugtak ko iyan sa atubang nin sa imong mga mata, asin sa sagwion taka. Ang nagdudulot nin kaumawan, nagagalang sako. Asin ipapahiling ko sa matanos, ang karahayan ng Diyos. Sa mga matanos, ipapahiling ko ang mapangkapangyarihan ng Diyos. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Nagsasari sa saya.
tanan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa sa banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi, "Day kamo mag-isip na ako napadigdi sa pagdaraning katuninungan. Di ako napadigdi sa pagdaraning katuninungan, kundi inin espada. Ako napadigdi tanganing iwalon kan aking lalaki, an sa iyang ama, kan aking babae, an sa iyang ina. Kan manugang na babae, an sa iyang panugangan. Taan kaiwal, yaon man sana sa laog kan sa diring harong. An minapasurog o minapaurog sa ama asin ina kisa sa kuya, bakong maninigo sa kuya. Anday minapasan kan sa iyang krus asin minasunod sa day maninigo sa kuya. An buhay na makakamtan mawawara, asin an buhay na nawawara, huli sa makakamtan. An minaako sa indo, minaako sa asin minaako sa minaako sa nagsugo sa An minaako sa propeta, hulita siya propeta, babalsan, siring sa propeta. An minaako sa banal, tasya banal, babalsan siring sa banal. An minapainom nin sarong basong tubig sa saro kaining mapakumbabang disipulo, ulita siya sa iyang disipulo, totoong sinasabi ko sa indo, di siya mawawaranin bayad. Pagkatapos kaining mga hulit sa iyang kagduwang disipulos, si Jesus naghali duman, tanganing magtukdo, asin makapabalangibog kang maray na bareta sa mga banwa. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Good afternoon. Sa Ebanghelyo, papatanidan kita ni Jesucristo na bako madali ang pagsunod sa iya, bako gabos na hinahagad makakamtan, o bako gabos na ginigibo babalusan. Ulita igwamanin mga nagdudulot ki sa diri na bakong tunay ang intensyon. Nagdulot ka nin sarong atang, alagad ang sa imong puso, panaunin karumputan, paano yan maaako kan kagurangnan? Bako baga nahiling kan kagurangnan, nasa laog kang puso. Kaya no matter how big, how beautiful is your offering, kung an sa iyong man na puso, kung sa iyong naggerok ang kagurangnan, supposed to be, day man girarayan, makakanigo. Kaya, sa ibang banda baga, kang ebanghelyo nagsasabing kagurang, baga ugabos na nagsasabing kagurangnan, makakalaog sa iyang kahadayan. It's not easy to become a Christian just because na bunyagan ka, makakaligtas ka na. Dakolon pa ang gigibuhon. Kaya nga ni dakolan mga pigasabi sa ebanghelyo, dapat ang urup-urupon. Bako sa natama simba, nagkomunyon, iyo na. Kundi, every Mass is a form of lesson. Every Mass is a form of formation, education. Taan salita kang Diyos, dahil nagluluma, dahil nagiging irrelevant. It is always significant sa satuyang buhay. Kaya kunyan ang patanig ng kagurangnan, ang dai magpasan kang cross, dai ipaurog siya sa gabos na bagay, kung namubot ka naurog sa imong ama o ina, dai ka worthy na maging disipulo niya. Ulit may mga bagay na kaipuhan tubodon sa buhay na maybe against the will of the father or mother. Di man nangungulagan na amaasin inaamos siya, gabos na lahat maganda ang ibibigay na halimbawa. Ikaw man po na mga bagay na tinatago, pero maraot. Kaya, kay panpirming magkonsulta sa Diyos, kung gusto ta pirming yaon sa katotohanan, asin karahayan. And no matter how we keep things hidden, sa mata,
sa irarom kang katre, usain pa man. Pag unata, natatago ta na. Pero niya, ano yan, daradarata. Kaya the moment we face God, sa laog kang misa, usain man at chapel, daradarata, ang karumputan na yan, sa tuyang dibdib, day man po minaasir, ang pigapod tang offering. No matter is the amount, how big is the amount, day man po iyan, makakalinga o makakataong pag-umaw sa mahal de Diyos. Kay lingon ta ang pagsabuhay ta kadtong baga Kristiyano hanggang sa anong extreme makakaya ta. Ang pagtios na maski kita inaapi, maski kita pigbubuli, but we remain righteous, we remain faithful to the teachings of the Lord. Gaano natin matatagal ang mga yan, no? O balik naman kita sa jungle fight. Kung sinaktan ka, saktan mo rin. Kung inapi ka, apihon mo rin. Sa siring na bagay, tayo man kita nagtatalubo. Tayo man kita maninigong apo doon na Kristiyano. Taday ta pinag-urup-urupan, ninhararom ang mga katukdoan kan sa tong kagurangnan. Lugod sa tabag ni San Judas Tadeo, sa iba pang mga santos, sa pigdidiborsyonan ta, mahiling ta ang importansya kang Kristyanismo sa aldaw na buhay ta. Itinutulot niya mo ang nagakasin ng tinapat nganing maging kakanong inuhay nga mayong kasapuran. Ako no kagurangnan, mansamoy ang dulot, kunyan tandakan samoy ang pagkamo, sasailasin sa kamwa. Kung pamibig ang mga tugang tangayining sa kuwan sa indong atang, maako man lugod, gan Diyos amang makakaman. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingan ng mga atang kanamimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na ini, itugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat, matanaw sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa maong kagurangnan, ang tataram na ginibo mo kang gabos, sinugo mong paraligtas, sin para tubos para sa mo, asin anilaman, sa bagsikan Espiritu Santo namon dag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo kakan banal na banwaan, nagdupasyak kan pinapasakitan tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat, kaya kay bakan mga angeles sin santos sa kalangitan, naghaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi.
kagurangnan ni kanangadan banal, buraba din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo, kan sa buong kagurangnan sa Yesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa kod sa pasyon, nagkuhan ng tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, itinaos sa iyong mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tiniyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayamang kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkainom kaini, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindani na tipan na papabaloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo, kagurangnan, ipinapamalatan niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Sanggol na ikaw magtatong. Kaya kami nagrurumang sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong magagurangnan, kining tinapain buhay, sin kalis, sin kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Kasi nagkikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangnan sa imong simbahan kalakop, sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang kabos na klero, siring man girumduman sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang pinapamibi sa misang ini, sinang kabos ng kadahan-dagan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami kabos, namibig kami, tangaring kaiban Santa Maria Bire, na inakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, San Gabos na Santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkano kung maging kairas kan buhay na dahing kasagkoran, mag-aumawas at pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, kapag kasarawakan Espiritu Santo ang gabos kagalangan, sing kamarawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen, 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 Narugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no ng kaugalian, ng angahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit. Sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa muya ang unyan, sin patawadan mo kami sa mga makasalan. Siring na pinapatawad niya mo na nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa iyong pagkahera, maging dahil natalingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sabong paraligtas ng sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indon, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan,
Habang kaniguan na siya mapatunino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabotan, kan nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninongan kagagurang nan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Kahit aki kami, Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaban. Kahit aki kami, Cordero kan Diyos na nagpapala kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami ning katuninongan. Kuyang ko darin in Diyos, siya nagpaparan kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mao-umayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Tinapay ning buhay, ang sakramentong idinusay sa pagbabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong
ibig kita. Kagurang na may ibig kami na mantangan mga atang inako, hulikan pakisumaraw sa misteryo, magtalubo ang bunga kan sa mong kaligtasan, huli ki Kristo sa mong kagurang nan. Amen. Kagurang nan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakaban sa mga moto ng Ama, Anaki, sin Espiritu Santo. Amen. Dinalutanan, Banal Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon to Father.